nelitini nanglitum athingnu alwi sartuaman pen nang kacetong dun ke nanglitum afan lam nang than thek uji lapen bidi sore nang than pon thek ji puleni li nanglitum athingnu nang kacetong lapen nanglitum ang nang karjap dun kali puai phit sita Cinthong alongri cinthong ahawar ilitum la cinthong a constituency especially ladak Morintu arongangkang mate Morintu area adang ilitum karbilu charli asong KSA cinthong head branch under south branch mate branch ladak Morintu a branch atumtu alang litum nilitum afan birta nang pipensi nilitum Morintu a branch under huipen Morintu arong angkang an graduate HSLC lapen ke HS ke tang akorti lapen injira tu phani litung kar chuponji certificate lapen ke kelong thekang nason pen litung afrang kengkam kapachi or thekji afan afrang kang thurdun thekji afan lapen bidi sore son suri ke chupachoi afan aneng kirung ponji pu ateng pen si pinialang litung chipiduk chipala pen pini labang samai bipon lo nasi korte lapen injir ke theke ding lapen nilipen songalong klem damra peda korte injir nilinal tum phan kapek nang than thek uji pukali poi phit se tai litum piniason kechengsi ladak Morintu branch atum lason a felicitation a program kibi karbi lucharli asong Morintu branch along peda ke kechengsi lopon pusini li thek damlo lasilason tak thaksi ilitum karbi lucharli asong KSA cinthong head branch penta penang an ladak Morintu aphan especially la Morintu area mate lawar cinthong adang apan matha pensi kedam tang suri hinira inkorupsi ningkan ta niltum karbi lucharli asong KSA cinthong head branch pen ladak arara phan kangthur pon thekji ladak arara phan ke pachelar ponji pu matha pensi nilitum karbi sengkan ki miladak bajong kiri pathua klamalong nang bipon lo lason thathaksi nilitum karbi lucharli asong cinthong especially la Morintu angkang bangke red june mate drugs addicted akorti injiratum dopik pu matha pen nilitum ladak drug awareness program ta nilitum nang bilo lasilitum ka matha nang jila pen ka chimi nang ye ga kenang so ilitum ning ka chimi nang ye ga hello ilitum quality lapen quantity to nilinang tum ka phansana jupo nang tum quality education lo kenang ji quantity education lo kenang quality and quantity quality di non labang so kaya hut bangge quality education nang ji jong si kali ketang ke BA tang der lo MA ka tang der lo kitu na ha Bangalore Guwahati ha make sure company ha rore company pularang tayo itong kudang lo po ate labang swa sentiment ilitung kaya ining chipini lasi muni itong pan arjula pote nang heavy kopila nang aim and life kopila la karju ke ate pi ke la hendo lasi ilitung kacema thanai ilitung ma sentiment ka chibi nahi ke Nepal la pen nepu banga hem chong dat chot pen banga phan chobe chong thui pen si ne phan room ke do reson sang school afi rents afi kaprek ni school afan lahaya tangka banga phan chobe chong thui check in hinamen pen kopine pen apnang pipo kerong pen si litum phan ke pachapi laso sentiment bangka je sibini ate hal haya tangka neyong se nepai ni puchong dat chot atangka lahaya khia khan ne phangno dundera nepai ni putum hemri chiki moson te pini hem mesen arde bang kenang li ko bang li tum cuma thabek ni lasili tum responsible ni Limen ke bosan dulu, mili pilih, jeneng mili high school di pas nong nong fokus saja, dan mili pas dulu sih pilih sekolah. Plan kompetisi kemang juga dengan live kompetisi masalah sekitar dan arah masalah tidak. Kalau mili game ke mili live program ke mili teachers sih mendukung, teachers ini
kisi nang pan nang tay nang ilas pan nang ke masalah sila berat pan kat mo misal selamat juga pan nang ilas bisa ini Pero kan este kim maka nili katali apransi lagi itu kasus server kisi islam kisi kita kan tahu nili non mara luar dan nang lihat kan itu nang kisi ke masalah nang kemang nang kisi nang ilas nili ke mana di isi isnesmen si bantu education awareness program yang konflik kesila kontak kasih ini कैसे चिंतन का कोई पे हम ट्रैक से हमने कहा मोरिन तो अपना डायरेक्शन दिया जो ट्रैक से हमने टीम सब साइड Morin itu judul step 2 langsung kayak kita saja non jadi potong itu centong ini itu speaker dalam itu apa ini dong singkiran jalan ini dah dia hujan ini kecil dia dapat kita juga genuine beneficiaries itulah compensation genuine beneficiaries pada kilong wek nang bang buat long lesi angta na bang buat lak ingkoi lak kau dia bang ada angta na bang sudah genuine beneficiaries to from PPS itu angta na bang buat lak ingkoi sosial media yang apa seperti karbi
Along Autonomous Council ke cari CM Dr. Tuliram Ronghan alang li kami inisiatif NPEN atau ladang MSC upon direction PPN gitu genuine beneficiaries ladang morintu especially morintu arat lapen ke long iku lumati arat apan halangtan atau mana lain kau itu ko lalu compensation bang prajing pen itu nahi kusi nildo kaise cina rasa pachini itu jong si genuine beneficiaries atau apa alang itu yang si arona teng pen jong si kipipon pacetang te non nilitum karju la pen katar lip ateng pen pulote non lada abi kelong lelang beneficiaries atau apa dongka mukam revenue circle along si listed ke pale loku ala so listed revenue circle pen prajing pen council along ke pale pen compensation kisara ke panse itu media pen pachini lo apen launcher kali gitu kedamtang foundation day gitu solar project borjana na thujong se dengde bole te nil tumchin thong welcome lo kusi ladakh chinthong MAC ahin pen kaning je pon asela solar project lake nilitum MAC ahin pen se welcome chot athe nilitum ladakh aprang pen ke do barim ke thak barim chinthong ara chinthong asor chinthong aso nilitum si chini lake athe MAC leke chini kali MAC ke alang linon se nekam thom pisi ada MAC nang dokok MAC ko ajo ini pen se alang li welcome pucha rong ara pancing wae chinthong ara pancing wae tapen ladak song do hamphang song do organization do pik alang li tum pancing wae pin pen alang li solar project ke welcome pu alang li methang ajo jungjung along le konat lo ke do alang li methang along le tawe ta se chinthong nilitum chinthong ara chinthong constituency organization pen cenglok ka prek chinthong ariso eyang ke do anta nilitum labang ke khamkhelo ka pen nilitum chekoy dun ke solar project ki manji ko bang ta se bini labang sa media pen klar tak pen nilitum pachini ko orang besar telah kita kenangan telah beberapa kali kita kembali bukan di orang lu, yang aku juga tadi terlihat sama nasi ini juga berkat. Dan aku juga mengarang ke pensi ini, kaji ini juga kesehatan itu juga bisa.